natu' magtuhan. Awn dayn ha manga kamaasan natu' nakauna. In tanda' sin hingat magtuhan, bang sila mamis, pisan magpis na pulblas, pisan in pusut, pisan in baran, iban pulpak sinapang. Ampa in yan, بسم الله توكلت على الله. Ini in pamung nila. Pag-abut pa lawang ampa kimatingug in pirit, umantras, iban pag-iyan bukun marayaw in bayta'. Ay, tali-taliyawa. Aku manusiya' aku. Aku ragbus aku manusiya'. In niman kaku' pirit sakali pag-agihan aku, biya' di' kaw sinakkal. Pirit yaun, pag-agihan kaw. Namung kaw, بسم الله توكلت على الله. Sa' pagtingug sin pirit, pagtingug sin tukki', laung niya, "Tuhan, bukun marayaw in bayta', magbalik aku." Biya' kaw sin inyan, himingat sadja kaw nagtuhan sa' wala' kaw himingat ha hukuman sin Tuhan. Ya, kaw taymanghud ku agama Islam. Ay, kaw mabaya' pag-agihan sin pinit. Yaun pinit sadja. In ikaw, dagbus sadja kaw pinit. Pag-agihan kaw, ikaw in sararup na panjari. Ikaw in salingkat-lingkat panjari. Sakali mabaya' kaw pag-agihan sin pinit. Ha tingug sin pinit. Uri connection sin pinit yan. Bisan in Nabi, nangdaak hipapatay in pinit. Hati niya ikaw mabaya' kaw pag-agihan sin pinit. Hangkan da ya kaw taymanghud. Di' mamarayaw umingat kaw magtuhan. In subay da isab kaw himingat sin hukuman sin Tuhan, ha supaya maparagbus mu bang unu in kapatut sin Tuhan duun kaymu. Kita' mu, in tanda', unu ba in kapatut sin Allahu Ta'ala di katu'? Ha waktu Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu. Laung hi Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu, كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار. Laung niya, in kaawnan ku laung niya. Yaun aku laung niya ha taykud sin Nabi sallallahu alayhi wasallam simasakat ha himar. فقال لي, ampa laung niya imiyan in Nabi sallallahu alayhi wasallam, يا معاذ، أتدري ما حق الله على العباد؟ ما حق الله على العباد؟ وما حق العباد على الله؟ Laung niya, ya aku laung niya Muadh, kaingatan mu ka bang unu in kapatut sin Tuhan duun ha ipun niya? Damikkiyan unu isab in kapatut sin ipun mawn pa Tuhan niya. Laung kailu hi Muadh ibn Jabal, الله ورسوله أعلم. Allahu Ta'ala iban sin Rasul niya in makaingat. Allahu Ta'ala iban sin Rasul niya in makaingat. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, حق الله على العباد أن يعبدوه ولا تشركوا به شيئا. In kapatut sin Tuhan mawn pa ipun niya, in subay siya pagtag-ipunan, sarta' di' siya pagsirikan hangsulag unu-unu. In subay siya sumujud, in subay siya mag-ibadat, in subay siya magtag-ipun pa hadarat sin Allah, amu yadtu in kapatut sin Tuhan duun kaniya. Unu isab in kapatut sin ipun mawn pa hadarat sin Allah? ما حق العباد على الله, unu isab in kapatut sin ipun mawn pa hadarat sin Allah, ألا يعذب، ألا يعذب. Amu in di' siya siksaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang siya miyagad sin diyaakan sin Tuhan ta Rabbul Alamin. Tangkatan kitaniyu, limalag kitaniyu biya' diin in kalappas natu'. Limalag kitaniyu biya' diin in kahaun natu'. Walaupun awn masul wala' natu' tiyusal in pikilan, akkal natu' sumujud pa Tuhan.